Hvað er að koma að daupa hjá stjörnunni hérna í kvöld? Sprungum held ég. Ha? Bara sprungum held ég. Bara execution hérna í lokið var ekki nógu gott og ég veit ekki, er þetta að segja svona stuttið eftir? Ég er bara unn okkur. Bara svona körubóti. Þú voru kærlausir hérna á, á loka mínúkunum í sóknunum hérna. Já. Vinstri andar húk hérna hjá kanarinn með áður og... Það var líka eiginlega kærlausi frá allan leikinn. Það var þannig að það var óbyggarlegt ef maður segja þannig. En að... Þú veist, menn voru að tjaka honum með eitthvað tíma átíma bæði lið, sko. Og hérna, þetta var svona að það var ekki alveg að sense of urgency sem maður myndi halda að væri, sko, í byggarleikjum, en en svona er þetta bara. Teitur lítur á að vera með eitthvað planu fyrir leikinn. Já, já. Farið þið bara ekki eftir því, eða hvað er? Já, ég meina, alltaf þú komin inn í eitthvað svona momentum og komin inn á, inn á völlin, þá svona, þú veist, þú tekur einhver ákvörðin út frá einhverju tímapunkti sem er í gangi í leiknum og stundum er rétt og stundum er rangt, þá er eitthvað þjálfur að stýra því eitthvað, sko. En hérna, þú veist, þeir bara, þeir eru nokkuð bara, hérna, það er ekkert flóknir það. Þeir eru með, hérna, frábært lið og ég, nú kalla ég eftir því, þú veist, bara fyrir á hrósa dómarna, það voru flottir þessum leik. En ég sagði það fyrirleik, það algjörlega óafsakanlegt að við séum með tvo dómar í byggjum. Þegar fyrir þá er þetta alveg hrikalega vinnuhagstæður að vera að, hérna, þú veist, að þurfa að staðsetja sig á öðru sem í deildinni. Ég bara nægði sig, sko. Þeir, þú veist, þetta er alveg sami hraði í leikjunum í byggjandum og í deildinni. Þannig að ég kalla til því að við hættum að spara einhverja tíu skalla og förum bara að borga mönnum almennilega fyrir að dæma hérna á þrjá dómara.